Sawv daws, hnub no kuv coj peb mus saib hauv lub Pi Gmail na. Tam sim no Pi ko ti lossis tuam txhab lawv ua tiav lawm, ces lawv twb muab lawv cov khoom rau hauv lawm ces nej leej twg muaj Pi Mainnet los hauv viv lawm ces mus soj ntsuam thiab mus tshawb fawb kom ntau nej yuav mus yuav khoom na. Cov no yog ib qhov kev zoo siab rau peb sawv daws cov pioneer lossis cov khawb Pi sawv daws. Mus ntawm lub npoov teeb no ces yog mam iau ces mus tsis tau na, thiab xi mam ces mus tsis tau na. Ntawm lub no ces yuav mus wifi xwb yuav tau na. Kuv mus tsis tau ces kuv mus saum no na. Kuv sau saum no, sau tias https://gmail no na. Peb lub W na, Pi Gmail no na, .com no na. Peb sau tas peb nias lub yes lossis lub thim kiav nram sab xwm kaum nram qab no. Ces thaum peb sau li no tag ces nws mus rau sab tod na. Tam sim no na, qhov thib ib ntawm no na, ntawm daim duab khiav khiav no na, ces lawv yuav tso lawv cov theem nka has lossis diam twm nyob rau hauv na, ces lawv ua piv txwv xwb, lawv tsis siv thiab na. Ces qhov cov khoom ntawm no no, nws ib yam xab fam lossis ib yam khoom ntawm no, sis ib yam tshuaj ntawm no, lawv cov tshuaj no yog sau ntawv Nyab Laj xwb, kuv kuj tsis paub txhais yog nws Hmoob yog tshuaj tsi yom. Ces nws yog 0,026 Pi xwb na, thaj yam no. Cov qhov no yog Nyab Laj teb os. Ntawm no ces yog ib lub tshuaj ntawm no thiab. Ces zoo siab rau peb cov những người tiên phong pioneer trên Việt Nam nhé. Peb zoo siab rau peb yuav tau yuav xab fam. Ib lub hlis ntxiv thiab ces nco ntsoov tias yuav muaj dai has, muaj xab fam ntau tshaj rau saum no na. Ces peb yeej yuav tsum muaj qhov koj thiab kuv peb ntshaw thiab peb yuav xwb na. Tam sim no ces nws pib muaj xwb ces tej zaum yuav tsis muaj yam koj nyiam thiab kuv nyiam, tab sis tsis ntev ib lub hlis saum no ntxiv ces yeej yuav tsum muaj yam koj nyiam thiab kuv nyiam. Raws li tam sim no peb yuav siv, peb nyiam tshaj plaws ces yog điện thoại na, khaub ncaws hnav na, thiab tsheb na. Peb yam no yog peb yam peb cheem tsum tshaj plaws na. Ho lwm yam ces peb kuj muaj nyiaj txaus yuav thiab yom. Lwm yam ces nws nyiaj tsis kim na, ces peb kuj yuav tau. Tab sis yog cov no ces peb tsis muaj nyiaj ntau ces peb yuav tsis tau, ces yog peb muaj cov Pi no ces peb pauv saum no, ces tsis ntev tom ntej yog peb muaj na. Lub ntawm no lub lawv đồng thuận giá 1 Pi npam 6700 đô na, ces nws cực kỳ là cao nha, cho pioneer Việt Nam nha. Cực kỳ là tuyệt vời cho pioneer Việt Nam sawv daws nha. Txuas ntxiv ntawm no nyob rau ntawm txoj zai xas xov tooj no na, nws kuj yog 0,0009 Pi xwb na. Nyob rau ntawm lub no yog dab tsi yom, tab sis zoo li tias lawv ho yog 63 Pi na. Qhov no kuj tsis paub tias yog tshuaj dab tsi yom. Kau hu xam no yog tshuaj dab tsi tsis paub lus txhais lus ces xyov yog li cas nws kim kawg li thiab yom. Ces txawm kim los koj saib koj yuav tau es koj yuav, koj yuav tsis tau es koj mus yuav lwm yam xwb na. Nws muaj ntau ntau yam na, nws muaj ntau ntau yam na. Qhov ntawm no ces yog ib lub máy tính lossis ib lub máy tsi, lub máy no yog máy tsi ub. Lub máy no yog máy tsi lawm? Nws yog 60 Pi na. Kuj tso, tsis tso tus nqi giá đồng thuận yog li cas yom. Ntawm no ces tej lub lawv kuj tso, tej lub lawv kuj tsis tso. Ntawm no, qhov nram qab no na, ces yog ib lub chaw pw na, chaw pw khách sạn na. Yus mus ncig txog tej lub teb chaws no ces, lossis tej lub thành phố no ces yus pw hauv no ces yus muab Pi them xwb na. Ces saib peb daum li cov giao dịch thật PKS nyob rau đa phòng chế pi Gmail thanh toán bằng pi, nhận mã phòng qua số điện thoại di nhận phòng cố định 3 hàng tuần, thời gian 14 h, trả phòng 11 h hôm sau. Lawv tus số điện thoại nyob rau qhov ntawm no, ces peb mus txog ntawm no ces peb pw rau qhov no, tab sis cov no yog, qhov no yog cov thành phố loj thiab ntawd sau ntawv tab xwb ntau ntau ces kuv tsis paub thiab yom. Twb tsis tas tias nyob rau qhov chaw twg yom, vim rau qhov lawv chaw nyob tej no lawv tso ntawv tab xwb ces kuv twb tsis tau, ces tsis paub tias yog nyob rau qhov twg, tab sis qhov no yog nyob rau peb Nyab Laj teb. Ces tsis ntev tom ntej no kuv ntseeg tias peb ze peb tej thành phố yeej tsum muaj, Hà Nội tej yeej tsum muaj. Ces nws los xaus li no xwb os, nws tab tom pib muaj tsawg tsawg, los sis tias kuv lub maiv nws iau na, ces nws tsuas tawm tau npaum no xwb. Ho nej cov maiv muaj zog no ces tej zaum nws muaj ntau ntau yam nram qab na. Nag hmo zoo li lawv tsuas tso muaj, lawv tso ib lub tsheb laug no yog 100 pi xwb yom. Kuj cực kỳ là tuyệt vời nha cho cộng đồng thế giới, pioneer cộng đồng Pi Việt Nam peb sawv daws. Txuas ntxiv qhov peb mus saib ces yog qhov no na. Peb mus saib hauv no, saib nws muaj dab tsi nyob hauv no na. Peb mus saib hauv no, cov no ces lawv dag hav na, lawv tso ib daim duab tej cov no na, lawv tso duab muaj tib neeg nyiam Suav teb Nyab Laj teb. Ntawm no lawv tso, lawv hais lub npe ntawd. Tej no xwb ces tej yog cov thwj nyiam xwb na. Ces lawv tso lawv ib co duab no puas muaj neeg nyiam na. Ces peb mus saib os. Raws li lub daim duab no na, ces nws muaj 11 leej nyiam na. Kuv nias rau ces nws ua 12 na. Leej twg nyiam ntxiv no ces 13 ntxiv. Ces qhov no yog lawv tham khảo cov duab zoo nkauj thiab tsis zoo txog ntawm lub Pi na. Sis tias lawv tso lawv tej duab txawv thiab, tab sis mas seb nyob ntawm muaj tus nyiam thiab tus tsis nyiam ib yam na. Qhov no ces feem ntau yog nyob rau sab Suav teb na, Suav teb nco ntsoov tias Suav teb yog coob tshaj plaws rau peb cov ua khawb Pi ces Suav teb yog feem ntau na. Xaus li no xwb na. Kuv coj peb saib lus xaus li no xwb. Tsis ntev tom ntej no peb mam li soj ntsuam tau, peb mam li tshawb fawb mam li qhia nej ntxiv na. Ces tam sim no leej twg muaj Pi nyob hauv Pi Mainnet ces nco ntsoov mus tshawb fawb kom tau nej mus pauv khoom na. Tej zaum nej cov muaj Pi Mainnet nyob hauv vim ces yuav sai sai lawm xwb. Yog tias nej saib muaj yam khoom nej nyiam nej yuav tau no ces nej yuav xwb na. Ces yog tias nej yuav ces ib yam li nej yuav txhais khau no na, ces nej mus nram qab no, mus nias ntawm lub mua no na, mua no na, ces the koj li địa chỉ nyob no na. Ces the koj li địa chỉ npe hom xov tooj chaw nyob hauv no huv si txhua txhua ces thành phố huv si ces lawv xa tuaj txog koj na. Ces koj sau txhua txhua tas cov no ces koj nias lub gửi đi no ces lawv xa tuaj txog koj. Ces nws yooj yim li ntawd xwb na. Tab sis tsis ntev tom ntej no yog tias muaj neeg yuav tiag no ces mam li tshawb fawb dua, tsuas yog hais xav xav qua xwb na. Ua tsaug ntau peb sawv daws, mam li sib ntsib dua sawv daws nyob zoo.